party ni phaiwi Tipra Motha o jara jug rwnai, join rwnai, borokno chwng Honorable CM chini bwskango tongo, tai chwng joto chini bubagrani netritwe borokno chwng Tipra Motha o phaimani bagwi borokno chwng lamjak sokkha. Tinini simin borok Tipra Motha wngkha. Total wngkha 57 family, oro voters wngkha 138 voters. Joto yapha khorok bai di, tinini simin borok chini Tipra Mothani family o, borok chini family ni members wngkha chwng joto obo wngkha. Mo genuine report, omono chwng onyanno party hai khaiwi, tatal sagwi, omo hai khe chwng aswk tubukha, aswk tubukha haiya. Mo only yang Silasori Monu Bongkul, 28 Silasori Monu Bongkul sector ni, orthat Silasori sector ni 28 number ni yang half part Silasori sector ni simino tinini o joining program rwmani. Jotono borokno lamjak sogo, chini bubagrani phan taibo rakthwng, taibo chini Tiprasani bagwi bubagra fight khaima thwng bwskango, haini hai borok chini babuni bagwino borok chini Tiprasani yapri rak rwnani bagwi bubagrani chobano taibo kwrak khainani bagwi 57 family ebong 138 voters, 138 voter je phainai rokno norok bo chini tinini simin chini chobao norok phai manjakmani bagwi norokno hambai janago, chwng norokno lamjak sogo. Kaptuli পঞ্চায়েত থেকে আমি গুণবান চাকমা। আমাদের কাপ্তুলি এখানে কয়েকজন আমি নতুন করে লোক নিয়ে আইছি তিপ্রা মথা যোগ দেওয়ার লাগি। এবং তারা সবাই তিপ্রা মথাকে ভালোবাসে এবং আমরা তাদেরকে ভালোবাসি দেখা তারা আমারে বলছিল আমরা তিপ্রা মথাতে যোগদান করব। এটাই। Jai khai yaphak lole, Tipra Motha.